Avelin janpha, sunpha, chule nikho pha, Christa jal a kasopite ho jouse. Hiche hi ni nunung lam toh kisamkai Bible thutep guilhung, nitin hamsetna soh jing kitahlangna channel ahi. Subscribe le share bol ding heimil hih in. Nang panlahna jal a khat in aphatchompi le thil phatah bolna hi Pathen in phattheina boh hen. Tunia hiche video ve jouse, mi vangpha ihiuve. Ajeh chu hitobang phat pha hi koima jousen amu jou lou ahi, achaichan ven. Tunia ina seinom u chu ahile, ibola phat kijen pat hi ibola ikichoh diu ngai ham? Itobang phat hi phat kijen pat ham, chule iti ikichoh diu ham chungchang ahi. Hinge, phat hi amantam dan ihet soh kei diu, chule ihomthu soh kei diu katahsan in, mihem ten ithanopna lam u le ilunglutna lam uva phat inei thei un. Chule phat hi ipi jing thei un. Hiche ma bang chun ilunglut louna lam u le itasetna lam uva phat hi ipum nei jou pouvin ahi. Phat mang them simlai chapang ho dia lolhinna sangtah chan theina khat ahi. Sumkolvei mi ho dia jong phat hi sum ahi. Chule kichet golseh lunglut mi ho dia jong goljona ding phat manlu dehset kit chu ahi. Hiche tekahna hoa kon ihin mu thei diu chu ahile, lungtup beidoi khat suhbulhitna dinga chu khat chun phat akichoh ahi. Ipi ti achoh ham tile aman thil dang bol nom, toh nom, neh nom le kiseimopi ding tampi um jongle, alolhinna dinga apoimo pen bou a chu phat apeh jeh a, angaicha ho hetdohna ding le kithemchuhna ding phat anei thei a, khangtou thei a, chule lolhing thei ahi. Hichu phat manlut dan ihin sei u ahin, phat mang them ho khangtou diu, mang them lou ho dalha um diu chu ahi. Tunia iseinom u chu, iphat mantam tah ho hi ipi chohna iman diu hitam? Ipi hi choh dia manlu pen hitam leiset chunga hi? Mihem atamjon inchen lou chen semnan, nei le gou holnan, sum le pai muna ding le hausatna din, minthanna din, lolhinna din, thunei vaihom hina din, ilungthim itha ihinna pumpi ipeuvin ahi. Sopi, hiche ho hi amangthai thil vannoi loupina ho hilou ham? Matthew bung 16 chang 26na. Ijeh inem itile min vannoi leiset pumpi nei henlang, ahinna chan tale ipi a phatchom ding ham, ahiloule min ahinna lhenga ipi apeh ding ham? Amen. Itihchan ihin uva jinga ipi hung lhung, ipi ito diu helou eihon. Hiche ho holna ihinkho phat jouse ipeh u hi ngolhoi tah hilou ham na? Bible chang themkhat ana sim beu te sopite ho. Lapu bung 90 chang 12na. Kachih theina diuvin kahinkho chomjiu neihil un. Thuhilpa bung 3 chang 1. Hiche vannoi leiset a thilsoh jouse hi Pathen in asohsah nom phat dungjuiya sohcheh ahi. Aman thil ijakai din phat kitoh chet in akoije. Ephesus bung 5 chang 15 pat 16. Hijeh chun iti nachon um chingthei un. Lungthim bei ho banga um louvin, miching ho bangin um un. Phat hi kitup keijin mang un, ajeh chu tulai nikho hi apha tapoi. Romans bung 13 chang 11 apat 12. Hiche phat hi itobang ahi naheuve. Hiche nidan hi imuna kon khah phat ahitai, ajeh chu itahsan til lai uva sangin tun isochatna diu anai cheh tai. Jan asot joh achetan, khovah lhapai ding ahitai. Hiche jeh chun muthimna toh pailhau hitin, khovah vanin kivon u hite. Second Peter bung 3 chang 8na. Vo deitahte, Pakai dia nikho khat hi kum 1000 tobang ahin, kum 1000 jong nikho khat tobang ahidol hi sumil lou jen un. Amen. Pathen in eiphatthei bohpeh tahen. Ahile sopite ho, tu hi ipi khang hia, mihemte hi hoilai muna um ihiu hitam? Hiche channel a video ana ve jing hon, tu hi ni nunung lam phat kichai kot ahitai ti ina het tah diu kagingchan. Ajeh chu Bible a ni nunung lam kihetna ding le Pakai hung kile phat hettheina dinga melchihna kisei hamsetna ho jouse aguilhung gam taina. Ahile sopite ho, eiho dia ipi hi mantam pen, manlu pen le apoimo pen hitam? Pathen in asei banga, van lei mang jongle kathu khat jong mang louhel ding ahi, atile eihon amangthai ding tahsa lam thil ho sanga atonsotna hing jing Pathen thu ijil diu, ihet diu chule inei diu apoimo pen hilou ham na? Ahile tunia Pakai lamto dia nakigot hitam? Pakai hung kile kit ding dan, anatoh ding ho le alamto ding dan Bible thutep kiselguh ho ihetthem u hinam? Ahiloule thutep tampi um jongle eiho tahsan dan le hetdan meimei a ilungmong sel diu ham? Masanga houlamkai Pharisee ho le Pathen thu hetgilna nasatah nei hon, amaho hetdan le tahsan dan dungjui uva Messiah ana lamto mong u hinam? Eihon thutah ihol lou leu iti Pathen in eimusah uva, ikiu lou leu iti eihonpeh diu ham na? Ven, hamsetna sang cheh cheh tai. Hamsetna hung lhun teng, nang hou lamkai, nang nam lam nakai, tia hou le vai, aching athem khantup umlou a, ikimaitopi diu chu ahitai na. Mabana hung lhung ding hamsetna khoh cheh cheh hoa kon, Pathen mi huhhingna tailou a, koima ama le ama kihuhhing jou lou, kihuhhing jou ding akium tapoi na. Noah nikho lai geldoh jing in, ajeh chu mihem chapa guhthima gucha banga hung ding chu, Noah nikho lai thilsoh banga hung soh ding ahi akiti. Pathen mi huhhingna kisan nomlou ho chu, numei chapang thu umlou, ateh akhang thu umlou, ahou avai aching athem thu umlou a asei ngailou chate jouse chu ana suhmang jeng ahi. Pathen hi ngailut Pathen bou ahipoi. Kitah le dihtah Pathen, thenna dim le chonset thet jing Pathen ahi na. Bible chang ngaisah sah lai ho isim sima kilhamon phat ahitapoi. Houin kai pot tho man ham, taona man pot tho man a kison ding phat jong ahitapoi na. Sopite ho, thutah ihol phat u, thutah a ichon u le ineidohna diuva phat kijen pat ikichoh diu phat chu ahitai na. Ajeh chu hamsetna ihin phah teng leu ithi ihin diu bou iboipi diu hitan, hitobang phat pha hi imu jou lou diu ahitai. Nangin naphat man lutah ipi a naman ding ham, nakilhen phat ahi. Phat hi hinkho ahi, phat mang them in ahinkho akihuhhing ding ahi. Min leiset nopsahna a phat te ho homtho tah a aman lai u le nop asah lai tah uva Noah in asochatna ding kong akiboipi ahile sopi, tunia nangin hoijoh chu nakilhen ding ham? Ahilouleh Noah nikho lai mite banga leiset kichai ponte, hamsetna ho hi angaina ahi nati em? Ipi soh jongle kei din kalungtup le katohgon ho apoimo pen e natim? Nungah miching a ho banga Pakai lamto ding dan nahet nom le, anoiya description le comment section a link chu hin meh in, keihon kimanchah ding dan kahin seipeh uva, kihopkhomna group a kahin add diu ahi. Pathen in angai jouse le ave jouse phatthei eiboh tauhen. Amen. جمعه 12 مرداد زاهدان. ببینید آلودگی هوا، گرد و غبار به چه صورته. درگیری 1 میلیون نفر از ساکنان نیمه شمالی استان سیستان و بلوچستان با طوفان‌های 120 روزه. مدیر کل دفتر مدیریت بحران استانداری سیستان و بلوچستان گفت: 1362 نفر طی روزهای اخیر در پی بیماری‌های چشمی، قلبی و تنفسی و همچنین تصادفات ناشی از کاهش میدان دید در پی وقوع طوفان و گرد و خاک راهی بیمارستان‌ها و مراکز درمانی منطقه سیستان شدند. اعلام کرده است که در 3 روز گذشته حداقل 832 شهروند، حالا به دلایل مختلف که عرض کردم، به بیمارستان در واقع منتقل شدند و حداقل 23 نفر از شهروندان در جاده‌ها به دلیل کاهش دید در واقع دچار سانحه شدن، تصادف کردند که اینها هم در بیمارستان بستری شدند. خب، اینا مسئله‌ای هست که ما هر سال باش مواجه هستیم، راه حل‌هایی هم دارد، هرچند راه حل‌هاش کمی در واقع شاید گران قیمت یا به شکلی طولانی مدت هست، اما در طول تمام این سالها نه اقدامی برای گرفتن حقابه هیرمند از افغانستان انجام شده و نه متاسفانه راهی برای حداقل کاهش این ریزگرد. اینها آمدن زدن که البته هیچ آبی هم انتقال داده نشده و همه اینها با وزش این بادهای 120 روزه باعث میشه که حالا این ذراتی که به دلیل خشک شدن آب در دریاچه و تالاب ته‌نشین شدن، اینها در هوا شناور بشوند، ماسه‌های ریز و اینها، و اینها باعث افزایش در واقع گرد و غبار یا افزایش ریزگردها در هوا بشه. هر سال ما تقریباً در همین روزها می‌بینیم که حجم زیادی از مردم به دلایل مختلف مثل مشکلات تنفسی، مشکلات قلبی، مشکلات چشمی و مسائل این به بیمارستان‌ها مراجعه می‌کنن. رئیس بیمارستان زابل Look at that. That was crazy. It's a tornado. It's really scary. Look at the house. Holy cow. I wouldn't want to be parked on the street right now. Oh my. Holy shit. Yeah. I wonder what it is. Oh my God. There was like a Is there a human? Massive pallet of wood that was in the air. It's building. It's behind the Delaware North building. The Delaware North building might block it. Yeah. Oh, it's picking up. Down in there. Look at it. Whoop, go on the side. Holy shit. Look at it. Look at it. There's the. There it is. There's two of them. It wants to touch down. That was insane. I'm switching gears. Yeah. Coming over. I love how nobody takes cover. Go this way, go this way. Tornado? Literally a tornado. Like, it's going down Delaware. It's crazy. You getting this? I love how nobody takes cover. We're like, Oh my. We're sitting right in the blizzard. Oh my God. Okay. Should we, like, not be standing? I don't even. I don't know that it's so safe for us to be here. Oh my God.